Beci beci ocántir mazé asóm, mor Ruáingga sá. Beci beci perecanir mazé asóm. Ocántite perecani loi asóm. Mor bái hédin uwá joruwa, zoikká bái. Muhím bicí duk goríyaré faillóte, mor nakor suwá di diyaré, uggúa sirar lóti. Bismillahir Rohmanir Rohim. Bangladecór refuji kemot asé dé mor maa baf báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, 16 tarikor mazé ziyán ekkán hádasa óiye, hádasa yián loiyaré onora Bangladec refuji kemor mazé honókkán problemoré kára nogoríba. Yián aññí Amanat Cáhor torfóttun onoráre nosiyot, ji aññí gura báiye de asé onoráre yián ki gorír, aros gorír. Añárar bodola óilde Arkanor zobinot cáiye héçe fírista tákuk. Arkanor zobinor mazé ekón. Ene ze añárattú Bangladec refuji kemor mazé honókkán problemoré kára nogorá foribó. Añára Bangladec refuji kemor mazé ze zendila gorí fari héndila cántir amolor, ekón zendila cántir amol asé, héndila cántir amoloré hár oktot rakíbolla añára kucíc gorí. Ji aró héndila mor zati Ruáingga báiyain, onora ji hotá ekkána gorí deri gorí aiyédde, ekón nomás foribar cómot ze októr nam, októr niyot tánot de fora félai uzu banai aiyére. Góror aliyé de asé nomás fori hoi no fare, abar mobail saito za foijjé, mobail kúliyaré saito za foijjé. Toi híyanolla bóli aññí bídiyo eddúr rakír, bídiyo areggúa banaiyum. Onora báiyainde yiánoré masuf rakíba de, añára Ruáingga koumor cánti saidde, Arkanor zobinor azadi saidde. Yar baade mor bái Muhámmad Yasinor bodola no, yián tamam Ruáingga zator bodola buzíyaré añára cántir sáte héndila hamoré loi faribólla bóli kucíc goríyum. Zedún niki freedom fighter, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain ókkol asó, onoráttu de asé yián lowór kune, lowo lowo dor fara foribó, roke roke dor fara foribó. Mui Amanat Cáhor bái bóli hoiyaré dóijje de no, mor baf Salamotor fua bóli hoi dóijje de no. Héndila ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, tui ARSA, tui ARSA Masuda, hénkoi hénkoi mor báiyoré maijjé dé, Cerafarar zobinor mazé, Cerafarar farar bútore héndila mor báiyoré maijjé dé. Mor báiye ekkána gorí foñsa fanir tolob goijjé dé, foñsa kuar fanir tolob goijjé dé, héndila Cerafarat asé dé manúic íne mor báiyoré ekkána gorí faní no de mor báiyain. Yiánoré de asé onora hámic kom zehénot rakíba, mor bái Muhámmad Yasinoré ekkána gorí faní tirác namare, more ekkána faní do, bara faní do, en hoiyé dé. Zone zon dhoilla bodhoilla istori ókkol onora hoiyaré buzar, héndila ín honóttot no buzíba, kiyólla bóli no buzíba dé. Tóile éçe ekkán fáisala óiye dé ki bóli hoilé, Cerafara, añáráttu Cerafara mazé táka foribó, añáráttu yiánor halotoré hondilla gorá foribó dé, yián tuáñra nizor nizor daitto loi tuáñrar egana guccí ókkoloré tuáñra endilla esala ókkol diba, endilla buzáiba, héen hoiyaré, tóile sáñti tágileyó zaga híyanor mazé sáñti ókkole dhoilla bodhoilla buz diyaré de asé, e hálot tánoré de asé, giya goríbo. Híyanottún aró añárattú Yasinor hálot. Mor aziz dustó ahbab, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, onoráttun yián yar age age luwa foittó, Cerafara hoóde híyanottún ze hálot tán niki gorér, bolke héndilla oinno hálotot kessú faida uçédde óito geleyó, tóile faida yiánoré no saiyaré, faida añára e háitta hondilla gorí fariyum dé, yiánor hálot Bangladecór hálotor mazé añáráttu bana foribó. Tóile yiánor uore añára sóiyi fahámor sócor loiyaré héndilla añáráttu yián de asé, joldittú joldi añáráttu yián gorí za foribó. Joldittú joldi e ham gorá foribó. Kiyólla important spot zaga híyanot de tolla. Híanottún bicí bicí báiyain ókkol dhali óiye. Zaga hían deké dé, híanolla untú búidongottú aileyó hían deké dé, híanolla héndilla Mog bagiré dhahái aníyaré búidongor manúic ókkolóre becá bicí tokolif diyaré maijjé, becá bicí zulúm gorí maijjé, ita átiyar dóijje dé manúic, ita átiyar dóijje, ita arsak goijjé dé manúic, enkói thani thani loi loi héndilla búidongor manúic ókkol becá bicí fúra félaiye zaga híane. Etodin nohoóidi dilor mazé baní raikkílam, aziya añár bái zodi héndilla Mog bagir mukabalar mazé cóhid ói zaito buli, walla billa tilla gorí hoómor, o zator kosóm hái hoómodde, o zator kosóm hái hoómodde, mui de asé yíanor mazé honó ekkán cekayot nogoittúm. Ekóno Allar dorbaror mazé honó toma cekayot nodóm, uggúa sujud dóm né, héçe, ó Allah, tui dunú jahanor malek, ó Allah, tui tamam mahlukator malek Allah. Yián tor uore fáisala Allah. Añár foriyad óile Allar uore dur. Eçé monor zafuddo nogoróm mui. Monor zafuddo nogoróm. Bana uggúa sóidat foriyaré endilla eddura. Tóile mor aziz dustó ahbab, ARSA Arakan Rohingya Salvation Army, onorátun yián yar age age luwa foittó, Cerafara hoóde híanottún ze hálot tán niki gorér. Bolke héndilla oinno hálotot kessú faida uçédde óito geliyó, tóile faida yiánoré nosaiyaré, faida añára e háitta hondilla gorí fariyúm de, yiánor hálot Bangladecór hálotor mazé añáráttu bana foribó. Tóile yiánor uore añára sóiyi fahámor sócor loiyaré héndilla añáráttu yián de asé, joldittú joldi añáráttu yián gorí za foribó. Joldittú joldi e ham gorá foribó. Kiyólla important spot zaga híanot de tolla. Híanottún bicí bicí báiyain ókkol dhali óiye. Zaga hían deké dé, híanolla untú búidongottú aileyó hían deké dé, híanolla héndilla Mog bagiré dhahái aníyaré búidongor manúic ókkolóre becá bicí tokolif diyaré maijjé, becá bicí zulúm gorí maijjé, ita átiyar dóijje dé manúic, ita átiyar dóijje, ita arsak goijjé dé manúic, enkói thani thani loi loi héndilla búidongor manúic ókkol becá bicí fúra félaiye zaga híane. Etodin nohoóidi dilor mazé baní raikkílam, aziya añár bái zodi héndilla Mog bagir mukabalar mazé cóhid ói zaito buli, walla billa tilla gorí hoómor, o zator kosóm hái hoómodde, o zator kosóm hái hoómodde, mui de asé yíanor mazé honó ekkán cekayot nogoittúm. Ekóno Allar dorbaror mazé honó toma cekayot nodóm, uggúa sujud dóm né, héçe, ó Allah, tui dunú jahanor malek, ó Allah, tui tamam mahlukator malek Allah. Yián tor uore fáisala Allah. Añár foriyad óile Allar uore dur. Eçé monor zafuddo nogoróm mui. Monor zafuddo nogoróm. Bana uggúa sóidat foriyaré endilla eddura. Tóile zator kosóm hái aró hoómodde, mor bái Muhammod Yasin zodi Mog bagir átor mazé cóhid óito, walla billa tolla gorí hoómor, mui de asé eggúa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah buli hoi tinnúa dhak di onorá koumor muúntun e cúkuriyaré adai goittúm, kessú de asé tarifi muhábbotor ezahar goittúm, kúci loi loi áñci áñci, wallah billah tilla gorí hoómor, kúci kúci, kúci kúci, áñci áñci, héndilla mui ki goittúm, yiánor de asé diloré buz ditum mor bái. Aziya de asé mor báiyaré aijja faijje dóri diyé dé, aijja de asé sára faijje dóri diyé dé, mor báiyaré ekkána faní no de dé. Ekkána gorí mor báiyaré faní no de dé. Yar bade mui beci beci ocántir mazé asóm mor Rohingya zat. Beci beci perecanir mazé asóm. Beci beci ocántit de perecani loi asóm. Mor bái hédin uwá joruwa zoikká bái. Mui beci duk goríyaré failló de. Mor nakor suwá di diyaré uggwá sira loitum, uggwá kiyá loitum. Engoríyaré beci kiyá goríyaré failló de. Wallai gorí. Wallai gorí mor báiyaré dóri diyé de, yar mazé mui onottú maf no dim. Onottú maf no dim. Wallai billahi tilla gorí mor maf no dim. Maf no dim. Zodi iba firistar fua dóiliyo, mui maf no gorim. Mui iba zodi firistar fua dói gile mui maf no gorim. Sirif lilla filla Allah Allah buli hoi. Mor bái Yasine endilla tuáñrar hosúri goijjé de endilla dahá do.